OK，Hello，大家好啦。今日講 CM2003咯。我就想先講啲比較難處理嘅先。OK，先講咗啲比較難處理嘅先。就而家即刻開始啦。呢個係Lecture Two 嘅 Technological Advancement 咯。我就揀咗三個比較重要嘅問題嚟度講。OK，首先係 Barrier Analysis 先啦。OK，就 Barrier Analysis 有三個，分別係 Technical Barrier 啦。有 economical barrier 同埋 organizational barrier 嘅。technical barrier 講嘅咩咧？就係一啲基於我哋科技嘅工具一啲衍生出嚟嘅問題，例如話係一啲系統兼容性嘅問題啦。OK，然之後 economical barriers 就可能就係有啲high initial investment 啊，可能就有啲 hardware 啊、software 啊嗰啲問題啦。OK，就需要好高嘅投入成本。跟住 organizational barriers 係咩咧？就係可能就係有啲就係conservative 嘅。OK，跟住就唔願意去接受嗰個咩digitalization。OK，嗰啲transformation 啦。OK，就係呢三個。第二個就係 change management strategy 係咩嚟嘅咧？就係一啲就係革命性管理嘅一啲嘅 strategy 啊，一啲技巧啦。OK，呢度都有四個。我分別講下佢各自提供咗邊啲嘅咩元素俾我哋啦。OK，可以作答啦。例如話 awareness phrase 咁樣。呢一個 phrase 就前期啦。就我哋要 demonstrate 俾嗰啲 stakeholder 睇。OK，就可以確保到 stakeholder 嘅權益啦。就比較少stakeholder resistance。跟住 prepare phase 可能就係準備嘅。我哋就可能要做定一啲 training 啊，例如話嗰啲咩management 啊嗰啲 training 咯。跟住仲有我要prepare 個 infrastructure 啦。OK，有個 infrastructure preparation 啦。OK，跟住 implementation phase 啦，可能就係我要由preparation 嘅，跟住我哋要 shift 落去個preparation，跟住之後我哋就可能要起啦，或者係institutionalization institutionalization phase。OK，我哋過渡啦。呢個算一個過渡咯。過渡會點樣咧？可能有個 pilot project execution 啦。OK，就係一個先導版本嘅一個 project 啦。OK，我哋執行咗佢先，又或者係一啲將一啲過程將佢進行一個整合啦。OK，就 process integration。OK，跟住 institutionalization 個講咩咧？可能就係一啲持續嘅指導咯。OK，持續指導咯。就係一啲可能就係有啲 standard 嘅 workflow 啊。OK，就固定嘅工作流咯，同埋持續進步等都可能係institutionalization phase 嘅。跟住第三個 skill framework 啦，就係一啲可能考試會問你有啲咩 skill 可能會出現㗎啦。就可能有 technical skill 啦。就你可以講有啲咩呢個工具延伸出嚟嘅 skill 嘅。OK，technical skill。例如話你睇翻 Beam 咁樣。Beam 咪可以諗到 Beam operation 咯。跟住你諗到 digital twin 嘅。digital twin 你又可能諗到 virtual environment modeling 啦。跟住 managerial skills 可能你要包含 skills 入面要包含嘅 keyword 可能要有 planning 啊、management 啊。例如話一啲technological management 啦。跟住一啲咩 planning 好嗰啲一啲 process planning。OK，總之要包含呢兩個關鍵詞。
然之後 soft skill 嘅話，咁就可能就有啲 collaboration 啊、problem solving skill 啊，跟住仲可能會有啲咩有一啲使用一啲程式啊嘅一啲技能啦，OK，就係 soft skill。咪好似唔係 soft skill，OK。我諗下有冇其他 soft skill 咧？嗯，有咩 soft skills？好啦，我諗唔太到啦，OK，大家可以自己 search 啦，OK。跟住呢邊就係呢個 Lecture 7嘅 robotics 啦，OK。我都整理咗3個啊，咁例如話 robotic oriented design 啦，OK，咁以就係 ROD 啦，OK，以機械人為基礎嘅一啲設計啦，咁考試就可能就會 OK，咁就唔會用咁長嘅 robot oriented design，可能話咩 ROD 啦，OK。咁就咁我就直接抽翻書入邊嗰啲嘢啦，跟住再進行 elab 嚟到思考，例如話放磚嘅機械人嘅，OK，咁我又定義咗一個準確特定嘅 purpose 俾佢啦，OK，material delivery，OK，咁我哋就我哋基於個機械人嘅 pros and cons 嚟設計㗎啦，size layout 啦，OK，仲有啲場地嘅嗰啲佈置啊，OK，咁我哋就考慮到佢嘅工作環境啦，喺設置啲機械人之前，而唔係單純咁將機械人放落去啦，仲有 sequencing 啦，OK，就係時間排序啦，創造出一個全自動嘅過程啦，OK。咁仲有啲新嘅職業同埋責任，例如話 robot supervisor 嘅，咁佢嘅職能就係 monitor 同埋 adjust 啲robotic 嘅 process 啦。跟住 safety officer 佢嘅職能就係 identify potential risk 嘅，跟住仲要 deal with emergency accident 嘅。跟住 data analysis 係 collect data and analyze LLM 就係large language，OK，large language modeling 啦，OK，就唔需要太過仔細啊，OK。我意思係我就冇講得太仔細啦，OK，咁我非常之簡短咁俾咗佢哋嘅定義出嚟啦。咁好快睇埋第3個 risk and solution 啦。咁有啲新嘅 risk 嘅，例如話collision 撞擊、pinching 擠壓，跟住呢個 data security 就係資料安全啦。咁書入邊嘅 solution 有3個，例如 physical 咁啦，咁就 fenced off work cell 就係將啲工作場地隔開佢啦。佢 sensory 例如話用雷達 radar 啦，跟住仲有 camera for e-stop 就係 emergency stop 即係緊急暫停啦。跟住 procedural 啦，OK。就係程序性，例如話係有一啲 training 啦，或者啲 signage，你可能會再 elab 多啲，例如話你要講乜嘢 training 嘅，跟住 signage 又有咩作用嘅，OK，可能再講多啲啦。跟住 sustainable 可能有啲 barriers 同埋 solution 嘅，OK。咁 barriers 係咁佢有啲咩 barriers 咧？可能有 high initial cost 啊，lack of demonstration projects 啊，lack of design knowledge 啊，limited understanding of LCA 啊，跟住佢俾出嘅 solution 就有 early contractor involvement，提早俾工作者去介入咯，啲 workers 啊，咁就可能會減少啲 rework cost 同埋 resource allocation problem 啦，OK。跟住life cycle costing LCC 啦，OK。就堂上講咗啦，咁就係可以增加嗰個 OK，就可以解決到 lack of demonstration projects 呢個問題，OK，可以 show 俾啲 stakeholder 睇，OK，咁就確保翻佢啲權益啦，確保翻啲 stakeholder 嘅權益啦，跟住 pilot projects and prototypes 啦，OK，一啲先導嘅一啲 project 啦，同埋一啲原型 project，咁就可以進行一啲 smaller scale test，一啲比較細啲嘅規模嘅測試啊，OK。然之後 policy and incentives 啦，OK 就係
問政府攞錢，同埋仲有減低要交嘅稅，咁就可以減低個初始成本 reduce initial cost。哦，跟住呢度講完嘅 OK，咁就 sustainable 啦，啱講咗啦。跟住我講咗robotic 啦，OK，同埋講咗個 lecture two 嘅 technological advancement 嘅一啲比較難嘅問題啦，OK。咁呢邊其實冇乜嘢，呢邊就係一啲就係一啲需要背嘅，OK。不過而家時間唔多，所以我唔知道大家背唔背到，所以就單純俾大家睇一睇就算啦，OK。咁就我進行一啲簡單嘅分類啦，跟住呢度就有啲定義，OK。我感覺成本書又冇講到嗱，呢度 SWOT analysis 啦，咁分別係strength、weaknesses、opportunity 同埋 threat，但係我覺得佢淨係講咗後面兩個啦，咁就係 threat，OK。咁呢個定義就係呢個自己睇啦，跟住 opportunity 都自己睇啦，OK。呢個係定義嘅來源嚟嘅，OK，就擺喺度。就我簡單分類啦，例如話 technological advancement 嘅digitalization 嘅就 automation，我將佢一齊放埋一齊啦，OK。咁樣去望啦，咁就有 threat 啦，OK。跟住就有呢啲啦，OK。跟住 people 又有呢啲啦，OK。跟住 sustainable，OK，sustainability，OK，sustainable 啦，OK。sustainable，咁就有呢啲 threat 啦，OK。點解咁少嘅？我好似擺漏咗啲，OK。你可以自己溫，OK。冇擺太多。跟住 tools 呢度啦，我又擺咗啲啦，OK。你話又係 technological advancement 嘅，跟住 digitalization 同 automation 嘅，咁呢可以自己睇下。例如話 technology 嘅有 beam、digital twin、internet of things，之後自己 elab 就要自己諗啦，OK。你跟住仲有 geospatial application 啦，OK。呢度又有啦，OK。係咪？呢度有 design size deformation 嘅點樣處理，跟住相應嘅工具喺度咯。跟住 wearables 嘅，喺度呢一大紮啦，OK。例如話 IMU 嘅，OK，ECG、EEG，OK 呢一啲。跟住 modern method of construction，就呢個就係得一個啫，OK。點解有啲係綠色咧？因為我見到佢係同 sustainable 有關係嘅，所以我用綠色間啦。但係佢係我係喺 technological advancement 嗰一堆嗰度揾到嘅。跟住 sustainable，OK，黃色就我覺得係重點，不過 OK 已經有90%都係重點啦，可以自己睇，OK。跟住呢度好啦，仲有 human centric trend，OK，human centric trend 啦，OK，就有 safety 啦，跟住 mental health 啦，同埋 job burnout 呢啲問題啦。跟住我都冇寫太多，OK，咁就可以自己考試應該有機會問呢啲問題啊，咁你可能要用翻上面 sustainability、sustainable 啦，同埋 technological advancement 嘅一啲方法嚟去解決嘅，OK。例如話用 wearable 呢一啲，OK。就我就冇將佢放埋一齊啦，就大家都自己諗。跟住下面其實就只係一啲點講咧？就係老師擺出嚟嘅一啲嘢，我直接 copy and paste 擺喺下面嘅啫，OK。大家可以唔使睇啊，自己上翻去 OLE 嗰度可以揾翻，OK。就係嗰個叫咩啊？嗰個 mock test，OK，唔係 mock exam，老師就放咗嗰個 paper 俾我哋，OK。我哋就你可以自己睇，OK。講得有啲多啦，就今日就咁結束，OK。今日就咁結束。